morago ga go šoma sehlopheng sa SuperSport United mengwaga yeo e ka bago e 20 bjalo ka moraloki le mohlahli Kaitano Tembo o sehlopheng sa Sekhukhune United e be le sehla sa pele Sekhukhune ba raloka ligeng ya DSTV gomme maikemišetšo e be le go tšhabela selepe gomme mo sehleng sa bobedi ligeng e kgolwane maikemišetšo a fetogile go tšwa go rena re le boetapele ba Sehlopha re lebeletše gore re kere Sehlopha sa rena se le maemong a boseswai either position 5 or 6 go swana le dihlopha tše dintši ka Afrika Borwa ba bina noko ba lokolotše baraloki ba 14 gomme ba reka baraloki ba 16 Sehlopha se ngwadišitše baraloki ba 33 mo sehleng se. Look, it is achievable because if I look back, I think last season we're probably 7 points, just below the top 8. So the challenge is to try and bridge that gap. But we need to take it one game at a time. And then ke la ka ba boja ka ai ba kwana le taba ja ka gore a wa gona bothato ka ya go and then the legend ga mpontšhile gore na Sekhukhune plan jwang and then le signing ja bona ya da aiming high ka mogogigi tetswa ke kgonna go tla mo bona baraloka morago ba Sekhukhune ba ralokile gabotse mo sehleng sa go feta ka ge go nušitšwe fela dino tše 24 kgahlanong le bona. I think each and every player has his own thing that he thinks, but I feel if we stay up there, we stand a chance to compete in all these cups. Babina noko ba tlo thoma go šomiša lepatlelo la Peter Mokaba ka Polokwane mo sehleng se ba etela Maritzburg United ka Mokibelo papading ya go bula sehla Sfiso Ramara wa ditaba tša SABC ke le ka Johannesburg.